Okay, we're live! Happy Fiesta! Happy Fiesta! Viva Santa Quiteria! Yes, now we're live, guys! Happy Fiesta! Live to, live! Pero wala tayong viewers! Wala tayong viewers, ha? Walang viewers, pero live! Oo! Baka mamaya mawala na ako sa live ko. Magsindi ka lang doon. Nag-aantay ng posisyon. Okay. Ang mga hindi marunong. Yes. Congratulations. Ang cute niyo dyan. Nasakto kayo. Andito na, dumating na ating inaantay. Santa Quiteria, viva! Viva! Parang mapapasayaw ka ng ganyan. Kaya sa gilid naman eh. Everybody waiting. I can hear it. Huwag maingay. Ayan o. Sugatan. Kapitan. Kapitan Kagawad. Happy Fiesta. Madami na tayong pag-bless. Happy Fiesta po ulit. Happy Fiesta. Diyan lang ha. Mga idol mo, Ju! Happy Fiesta! O, sige na, sayaw! Ayan, laki nung Nazareno, be! Oh. Happy Fiesta po! Happy Fiesta! Happy Fiesta!
Wala. Ay, hindi ko alam. Hi po sa nanonood. Shout out po sa'yo. Viva Santa Quiteria! Happy Fiesta po! Viva! Happy Fiesta po! Viva Santa Quiteria! Viva! Ay, di naman meron sila. Sino mo yung mga ano mo, favorite mo sa Happy Fiesta po! Fiesta. Happy Fiesta po! Night! Night. Mami, yun yung plastic niya nasusunog na. Hila, Ju! Hila! Viva Santa Quiteria! Viva! Happy Fiesta po! Duty lang siya. Hi, si Saint Francis. Padre Pio! Happy Fiesta! O sige, lakad ka. Lakad ka. O, sige. Wala tayong pabulaklak ngayon. Ayan na daw. O, yee! Ikaw talaga. Kasi alam sa atin may black. May pabulaklak na. Hindi oh. Ayan. Yee! Kasi sila yung kapon. Ha? Sila yung kapon. Ramen tayo. Ayan na, tutupin na sila. Peña Francia. Bebe, no? Wala ka na yung mga nag-coffee ko ka rin. Peña Francia, please pray for us po. Happy Fiesta! O, tingnan mo. Tapos na? Hindi lang pala eh. Ayan na. The highlights. Viva Santa Quiteria. Ay, walang mga sagala. Ayan sila. Oh. Viva. Wala na. Happy Fiesta po. Viva Santa Quiteria. Ayan sila, Father. Oh, usog na, usog. Usog na. Baka masama ka nila. Backward. End na, end na. It's the end. Isang bagsak dyan. Okay na. Wala. Okay. Happy Fiesta, everyone. Happy Fiesta. Happy Fiesta. Oh, wait lang. Oh, na wait na. Tatawid na tayo. Okay, wait.